nej vam khwj maj tau nej hais ntawd, lawv nyiaj ntawm puaj twm los puab cev ntawd yog tav niam tub los ua ib pab, tav ntsuj qaib ntsuj noog los rov ntsuj tag, tav ntsuj qaib ntsuj noog rov ntsuj tag. Tiv nyoj ntaus los cia, tuaj sab los cia nrog tsuas tag. Tiv nyoj ntaus, tiv tawm cia nrog tsuas tag, tuaj sab los nrog tsuas tag. Qab tshiab mas kom xub tau nrog luag noj, dej tshiab xub tau nrog luag haus, rooj tshiab kom xub tau nrog luag hnav. Mas los nyob kom xub txoos ua laus xub pom xub qhov laus pom laus nroo. Yog neeg pom ces neeg pom li ntxias, dab pom ces kom dab khiav qaug lias. Yog neeg pom ces neeg pom li xub, dab pom ces dab khiav qaug. Tsuj puab ces sawv tsees ntse, sawv tsees ntse nco. Nej ob tug ntsuj plig ntsuj kawm sawv tsees mus tej ntej ntsuab hauv liaj, ob tug ntsuj plig ntsuj kawm sawv tsees ntsuab hauv ncej cua. Los tus cuaj leej tub kom neb tau noj tag, neb los tus tau yim leej ntxhais kom neb tau noj zog. Neb tus tub kom tau luag tes, tus ntxhais kom tau luag tes. Tus tub kom los thov neb pab los ciaj tes cuaj tus, tus ntxhais los ciaj tes cuaj tus tub qhe. Hnub no kuv yog hnub no los kuv tav ntsuj los puab tav hloov ua pawg, tav ntsuj los txij tav hloov los txuas. Hnub no tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg, tsis pub kom muaj mob muaj ntxias. Hnub no lub kuj mob kuj nkeeg mas ntab yees nrog cua ntab lawm puag zaj vaj, lub kuj mob kuj nkeeg ntab yees puag cua mus rau puag zaj zeb. Hnub no mas tseev kom tias nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob ntsiv hmo no mus kaj ntug tab tshaj ntsuas muaj tias hnub kom sawv kaj hmo sawv tsees noj ncig hauv vaj hauv ncig hauv loog, noj qas kom muaj zog kuv hauv dej muaj zog khov, noj qas kom poob plab hauv dej hmoob cev. Neb leeg tes leeg taw mas tsuas pub kom muaj zog qees sib tswg kev os, leeg nqaij leeg ntshav tsuas pub kom muaj zog khov sib tswg qees. Neb cev nqaij mas tsuas pub kom cev tau ntshav, cev tawv kom cev tau roj. Hnub no tseev kom zog noj tuj tsaag tsis nyob ib ploog nto ntsig, mas kuv tav ntsuj los txij tav hloov los txuas, tav ntsuj kev ploj kev tuag qab ntsoj kev ntsuag teem thoj tim hwv qhov hleb qhov ntxas. Kuv tav kom los ntsig tuaj kuv qab teb tub nws yaj tsawb ntiab yeeb tsawb khw niam txiv tsawg txaus teeb qab tsho tsuj los kuv kuav kom los txij tuaj kuv qab teb tub nws txawm siv niam txiv tsawg txaus teeb qab tsho npuag. Kuv tav cuaj ceg hloov los kom txuas, tsis pub kom ntsuj tsis tab hloov tsis ntws, tsis pub ntsuj tsis liab hloov tsis ntws. Ntsuj mas nroo ntws ua ib pob, hloov nroo ntws ua ib pawg, ntsuj los rau hauv vaj hloov rau hauv tsev, ntsuj los rov saum txaj hloov rov saum chaw. Hnub no los nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob ntsiv los nyob ua txwj txoos ua laus txwj pom txwj pom laus pom laus nroo. Qab tshiab mas kom xub tau nrog luag noj, dej tshiab xub tau nrog luag haus, rooj tshiab mas kom xub tau nrog luag hnav, qab nyuj koos cev nyiam nyuj laug coj los khi puab nkaus rau nws, cev tsis pub kom tsis li nws, dab mas tseev kom pw ua ib pob, los noj tau zaub nyuj koos nroo ntws los pw ua zog txij zog nkawm, los pw ua ib pawg kom ua tej nyuj dab mas kom tawm noj tau zaub haus tau dej os, nyuj noj zog loj ntxim hav zog ncig, vaj tsab ntxim qhov meem tuaj tub loog laus, cuaj lub loog yeej los rau li ntawd, yim lub loog laus los rau li ntawd, ib leej thiab ib txoj siv nyiaj, thiab 10 txoj siv nyiaj, ib leej thiab ib txoj siv kub, 10 leej mas thiab 10 txoj siv kub, hmab tsuj mas tseev kom ntug li yuj rov ntawm ncauj, hmab npua ntug li yees rov ntawm ncauj, siv nyiaj mas tseev kom ntug li qhov siv kub, leej tes leej taw, cev nqaij mas kom nce tau ntshav, cev tawv nce tau roj, noj qas ces kom poob plab hauv dej, noj qas hauv dej los zog, noj qas kom ncig hauv vaj mas muaj zog kub, hauv dej kom ncig hauv loog muaj zog, los twb pom twb pom los pom los nroo no. Twb poob ib npab dab zog los sis tshaw ib tug uas ua hauj lwm ntau rau peb txhua tus lawm na. Cas tsis txhua ne, yog tus coob ne. Muab ntuj khi los nrog tij, muab hloov khi los nrog nkaj, los nrog tub nrog kiv tawm sim os, Vaj Tsab Lis xeem Xab Xeeb qhov meem cuaj tus txwj kaum tus laus, cuaj rab nteg rooj nteg ntug yim rab nteg laus nteg nkaus mas kuv khi loj ua tij ua nkawm os, tsis pub kom muaj kev ywj siab, tsis pub kom muaj kev ywj plawv. Koj txoj siab mas tseev kom yaj li nyiab, kev txoj sia tseev kom yaj li ntsis, tsis pub kom muaj lus xeej lus xuam lus khib lus nqos, mas tam sim kuv khi los ua pab ua pawg, nyob kaj nyob yog neej pom ces neej pom ces kab pom laj, neej pom ces kab pom laj, qab tshiab xub tau noj dej tshiab xub tau haus. Hnub no neb tus tau cuaj leeg tub los kom neb tau noj dag, neb tus tau yim leej hais los kom neb tau noj zog. Hnub no peb yuav, yog tub yog nyab peb yuav, yog tub yog nyab peb yuav yuav hais, los nyob kaj nyob Hnub no yuav muab siv nyiaj muab siv Kev tau ua kev ntau ua kev los nrog tij nrog nkawm los nrog txiv nrog tub no, los nrog hlub hlub los kuj tig tau txoj hau kab hau kev los lawm no, ces los nrog tij nrog nkawm lawm. Los peb los pab koj rau hauv. Kom niam tsis pub ntxhov siab txiv tsis ntxhov plawv, niam tsis lwj siab txiv tsis lwj ntsws, coj mus raws zos tej mus zoo ceev kom noj qab nyob zoo raws zos tej mus txoj ceev kom noj qab nyob zoo qab. Hnub no ceev kom nyob ib thiab tsis muaj mob nyob ib txhis tsis muaj nqe os. Tsis muaj qab ntshaw siab sawv ntshaw plawv mog, txog los cog nkaus qhob ua tij nyob kom toog nto nqaj lawm, los nrog nkawm toog nto ntsis, luag ntiaj tog qaum teb nrhiav tsis tau, kuv tuaj sib tau mog tau tawm tawm tuaj, koj tsis muaj kev ntxhov siab, kab ntshaw plawv ces sawv tsees los mus lauj mog. Los mus ua twj los ntag tag tag ntej toj ntej tsis kiag thiab tom qab tsis pub kiag tsawv. No ces Tsis zoo tham no.